Вітаю! Традиційно о цій порі на телеканалі «Смарт» програма «Суспільна правда». Програма про те, що насправді хвилює вінничан. Сьогодні будемо з'ясовувати, чи з'явиться на адміністративній мапі України Подільський федеративний регіон. У нас в гостях координатор проєкту «Українська федерація» Михайло Павлів. Вітаємо вас! Та координатор Всеукраїнського громадського руху «Український вибір» на Вінниччині Сергій Годний. Вітаємо вас! Український вибір – всеукраїнський громадський рух, метою якого є контролювати політичні сили на кшталт дотримання їх обіцянок інтегруватися у союз із Росією та колишніми країнами СРСР. Михайло Павлів – керівник проєкту «Українська федерація» громадського руху «Український вибір». Сергій Годний – координатор проєкту «Українська федерація» у Вінницькій області. Нещодавно у Вінниці відбувся круглий стіл за одноіменною темою, як і у нашій сьогоднішній програмі. Мета цього круглого столу, взагалі мета столичного візиту, чому збирали вінничан? Тут вопрос ведь не в тому, зачем збирали вінничан, а вопрос в тому, дійсно, яка ціль ставиться в актуалізації, да, цих вопросів, які ми озвучували, як мінімум, в названні нашого круглого стола. Задача була зібрати навіть не в том смысле, что вильничан, а собрать, наверное, скорее общественников, да, людей, которые не чужды какой-то коммуникации общественно-политической, общественной как таковой. Потому что, если бы это было сборы вильничан, надо было проводить в формате там, общественных слушаний или еще каким-то образом. Поэтому мы выбрали все-таки формат круглого стола и постарались как бы вот обсудить вопросы, которые попытались сформулировать. В Україні може з'явитися Подільський федеративний регіон. Принаймні, ймовірність та необхідність таких змін обговорювали громадські діячі всеукраїнського руху «Український вибір» спільно з науковцями та представниками органів місцевого самоврядування Вінниччини. На наш взгляд, по нашому, безусловно, Україна має дефіцит децентралізації власті. Централізація власті чрезмірна. Україна – головне, що? Я завжди роблю на цьому упор. Не на гуманитарних вопросах, не на околополитических, не в вопросах, в принципе, политического строя. Я делаю упор на одном. В Украине в состоянии стагнации и близко к смерти система местного самоуправления. Саме тому вона потребує реформування, переконані громадські активісти. В ході обговорень присутні наголошували, що країні необхідна децентралізація влади, адже з кожним роком українці беруть все меншу участь в процесі державного управління. Ми повинні будемо перейти через реформу місцевого самоврядування. У мене є підстава вважати, що така відбудеться, тому що Вінницька область була піонером в напрацюванні. Річ іде про вопросах децентрализации власти и развития местного самоуправления. Именно в этом контексте мы оцениваем федерализм как один из инструментов укрепления регионализма и местного самоуправления и децентрализации власти, как развития нормального здорового плюрализма в обществе, плюрализма политических мнений. Нову модель організації місцевої влади учасники круглого столу і називають федералізмом. І наголошують, під цим поняттям розуміють роздрібненість влади, але не території. Наразі перехід до федеративного устрою активно обговорюють по всій державі. Зважаючи на результати зустрічей з місцевими управлінцями, громадські діячі переконані, зміни таки грядуть. Запрошені, напевно, були якісь експерти. Уточніть, кого? Смотрите, какое дело. Мы постарались все-таки пригласить не только экспертов, представителей общественности, представителей политических организаций, представителей масс-медиа и представителей местного самоуправления. То есть довольно широкая аудитория. Мы не апеллировали, в принципе, как вінничан, мы апеллировали на сегодняшний день именно назовем так, к интеллектуальной и общественной элите региона. Смысл был простой. Хоть и довольно провокативно звучала тема нашего мероприятия, действительно провокативно в нынешних политических реалиях, но разговор-то шел о простых вещах, о том, что на сегодняшний день в Украине существует нездоровая централизация власти, существует тенденция, которая говорит о том, что местное самоуправление, региональные потребности, реализуемые и выражаемые местным самоуправлением, находятся в совершенно стагнирующем состоянии. То есть фактически наше местное самоуправление превратилось в окошко по выдаче каких-то субсидий бюджетникам или зарплат бюджетникам. И не выполняет своей основной функции – привлечение, вовлечение граждан в процесс государственного управления.
Именно поэтому мы озвучили федерализм, да, как таковой, как один из инструментов развития самоуправления, развития, ну что ли, народовласти, вовлечения граждан Украины, в частности, конкретно подолян, винничан, в процессы, связанные с государственным управлением на их территории, в их регионе. Где-то вот так вот. Да? Поэтому звучала так наша тема. Пане Сергію, а ви що скажете, що дасть взагалі українцям децентралізація влади? Чому давайте, це потрібно зробити? Давайте будемо, дякую за запитання, давайте будемо говорити не про українців в цілому, а давайте про подолян, про вінничан. Давайте. Ну, перш за все, ті люди, котрі проживають на території Вінниччини, на території Вінницької області, сусідньої Хмельницької області, як і всі українці, теж на собі відчувають необхідність розширення повноважень саме тих органів влади, котрі максимально наближені до пересічного громадянина. Такими органами влади є селищні громади, селищні ради, міські ради, обласні ради, районні ради. В нашому випадку, в сучасній Україні, за роки незалежності сформувалася така хибна тенденція, коли реально подібні депутатські корпуси, так, представницькі корпуси існують, але повноважень вони не мають. Вони не підкріплені ні фінансово, так, ні владними повноваженнями з боку центральних органів влади. В Конституції України сказано про те, що єдиним джерелом влади є український народ. Чи виконується це? Це риторичне запитання. Я думаю, що ви теж, будучи вінничанкою, звичайною українкою, ви теж відчуваєте, що ці питання взагалі в Україні не виконуються. Це лише декларація. Тому подібні круглі столи – це можливість налагодження дискусії громадськості, лідерів громадської думки, активістів громадськості, для того, щоб взагалі питання піднімалось, формувалася якась громадська думка, громадське бачення. Не в Києві вирішується питання, в Вінниці. Якщо вони вирішуються на сьогоднішній день саме там, то так не повинно бути. Бажано, щоб не так, в Києві. Не бажано, щоб не в Києві. Так не повинно бути. Тому саме був скликаний подібний круглий стіл. Дякуємо всім, хто на нього відкликнувся. Дискусія була палка, змістовна. Мені сподобалося, що були представники різних політичних течій, політичних бачень, але ми, являючись представниками громадського руху всеукраїнського, так, ми намагалися відійти від політичної дискусії, а перейти до конкретики. Мені здається, що нам вдалося перевести площину саме формат обговорення конкретних питань. І що, вирішили щось? Чи ви просто хочете донести поки що через керівників, якби, основну думку? Смотрите, если по-простому, то смысл данных круглых столов – это действительно, кажучи українською мовою, започаткувати процес. То есть, условно говоря, актуализировать вопросы, дать широким слоям общественности, ну, звучит попсово, но тем не менее, другого термина не придумано, широкие слои общественности, да, вот Вінниччини или Подолії, дать им возможность увидеть площадки для обсуждения, как тут данные круглые столы, дискуссионные клубы, конференции, формы разные. Увидеть, что вопрос поднимается не только где-то на уровне района, области, увидеть, что будет поддержка, увидеть, что люди есть, которые готовы помогать в актуализации этих вопросов. Фактически это актуализация, которая направлена на одну простую вещь – поднять данную тему и заставить людей, которые непосредственным образом причастны к вопросам ущемления прав местного самоуправления и региональных идентичностей, да, региональных принципов и потребностей, заставить этих людей задуматься, заставить этих людей при желании, в здравом смысле, возглавить, скажем так, развитие возможностей, да, регионов и децентрализации. А при отсутствии здравого смысла просто бежать как за поездом. Просто чтобы эти люди понимали. Движение такое есть, потребность в этом есть. Есть люди, которые готовы и с одной стороны, и с другой стороны, условно говоря, и сверху, и снизу данные идеи поддерживать. Ну, наскільки я знаю, у 2012-му, минулому році, було от саме період, був період обговорення питання системи реформування місцевого самоврядування, а от зараз уже рік минув, хочеться якісь більш дієві. Не будемо же ж ми постійно смотрите, говорити про дело. Це. Я далек от мнения о том, что это простой и быстрый процесс. Совершенно очевидно, что политическая конъюнктура диктует совершенно другие векторы развития системы государственного управления. Даже при том, что страдает ее эффективность, да, безусловно, политическая конъюнктура толкает любую, скажем так, политическую или общественную силу, которая сейчас
использует инструменты центральной власти, толкает ее на централизацию. Просто ради того, чтобы соответствовать конъюнктуре, тренду и реализовать свои, будем говорить честно, электоральные задачи. Вопросы потребностей регионов, вопросы потребностей местного самоуправления, они вторичны, третичны, четвертичны. И они поднимаются только тогда, когда через простые инструменты, как там дотации, субвенции, извините, подачки, как бы вроде бы актуализируются, да, вот эти потребности. На самом деле это все профанация. Есть такой термин конкретно, симулякр называется, который означает имитация, половинчатость. Да? На сегодняшний день любые апелляции к развитию местного самоуправления с точки зрения и проистекающие из центральной власти, это все половинчатые процессы, которые носят конъюнктурный характер. Задача простая – сделать не конъюнктурщину, а сделать реальные предпосылки для реального реформирования. Вот и все. Да, я хотів доповнити. Справа в тому, що дійсно ці питання піднімаються у нас в переддень виборчих баталій. Це було озвучено на круглому столі, всі присутні з цим погодилися, тому що дійсно так воно і є. Кожна політична сила, кожен політичний лідер декларує під час виборів розширення повноважень органів місцевого самоврядування, розширення повноважень територіальних громад. В результаті, коли приходить до влади, забуває про свої обіцянки, не виконує їх і робить лише те, що зосереджує владу в своїх руках. В результаті, вони закінчуються разом із виборами. Звичайно, в результаті... Це технологія. Так, технологія, так. В результаті страждають територіальні громади, електоральні очікування. І на сьогоднішній день, в нашому випадку, от я так прослідковував, наприклад, Вінниччини, суспільство в переважній більшості знаходиться в стані фрустрації. Стан фрустрації – це коли, знаєте, отак хочу лягти і не знаю, що мені робити. Дивитися в потолок, куди бігти – незрозуміло. Ми показуємо людям дорогу. Ми даємо людям можливість побачити перспективу розвитку іншої України. України, котрою ми повинні були стати в 90-х роках. України, котра повинна стати потужною державою. Ми різні, різні, але ми в нашій єдності, ми сильні, так? Тому що Україна єдина держава, вже навіть де-юре на сьогоднішній день, де-факто, ми не є унітарною державою, тому що в Конституції, наскільки ви пам'ятаєте, ми названі так цікаво, унітарна держава з федеративним утворенням, тобто Автономна Республіка Крим. Тобто ми де-юре є, вся Україна є Крим. Навіщо ці питання, скажімо, педалювати і починати ці питання обговорювати впусту, в порожню? Це питання не до нас, це питання до політиків, до тих людей, котрі при владі. Ми громадське об'єднання, громадський рух. Ми даємо можливості звичайним пересічним людям теж прийняти участь в процесі вироблення конкретних механізмів, побачити конкретні шляхи, побачити ціль. Коли ми будемо бачити ціль, а ви це чудово знаєте, знає кожна людина, що ми не зможемо досягнути цілі, якщо ми її собі не поставимо. Ми поставили собі за ціль іншу Україну, Україну потужну, міцну, де люди на місцях вирішують свої проблеми самотужки, а центральна влада забезпечує лише виключно цілісність держави і зовнішньополітичні функції. І кооперацію регіону. І, звичайно, кооперацію, координацію громади, і всіх інших речей. Здорову функцію. Звичайно, здорову, як в нормальних цивілізованих державах. Тому що ні для кого не секрет, що ми називаємо найпотужніші держави світу, найпотужніші, да, які виробляють близько 80% валового продукту світового, такі як Німеччина, такі як Сполучені Штати, Канада, Російська Федерація. Так, ці держави, Бразилія, да, Бразилія, ці держави є федеративними державами. В цих державах ці держави тримаються на єдності за рахунок суспільного договору. Ось, зрештою, така думка. На круглому столі прозвучала така фраза. Ви говорите не про подрібнення території, а про подрібнення влади. Чи можливо це? Ну, совершенно очевидно, что данная формулировка, она точна касаемо термина федерализм, да. Часто людям с легкой руки бывшего президента Украины и нынешнего, который замалчивает тему, просто замалчивает. Предыдущий активно боролся с федерализмом, а нынешний замалчивает данную тему. Так вот, часто с легкой руки предыдущего президента бытует и звучит тезис о том, что федерализм практически тождественен сепаратизму. Со всей ответственностью, что называется, можно формулировать о том, что это полный бред, полная околесица, потому что действительно федерализм – это дробление власти, дробление полномочий, фактически делегирование полномочий на более нижний, не центральный уровень.
Вот. Это касаемо самых разных компетенций, может быть, финансовых, бюджетных, инфраструктурных, гуманитарных, социальных, любых. То есть полномочия и компетенции там, где они наиболее актуальны. Вот. С другой стороны, федеральные структуры, как бы не федеральные, а субъектные структуры, они делегируют центральному федеральному. Ну, это если как бы из теории, да, центральным органам делегируют действительно вопросы, связанные там, с безопасностью, ну, то, что действительно является прерогативой государства. Функциями, да, государства. Вот. Поэтому, когда говорят, что федерализм – это дробление территории, но это инсинуации. Потому что дробление территории возможно, в принципе, только ежели происходит какой-то процесс, называемый сецессией, выделением. Да? Но львиная доля федеративных государств не предусматривает для субъектов федерации возможности самовольного выделения из состава федеративного государства. Опять же, зачастую люди, которые об этом говорят, они забывают о простых вещах. Что ни при нынешнем унитарном государстве, ни при гипотетическом возможном федеративном государстве законным путем никакой регион выделиться не сможет. А риски существуют как сейчас, конечно, при унитарном государстве, так и при федеративном. Но и то лежит в плоскости незаконной. И мы эту плоскость для себя абсолютно отрицаем. Не рассматриваем как плоскость приложения интересов, возможностей и сил. Мы говорим только о законной плоскости. О инструментах, которые предусмотрены законодательством Конституции Украины. И опять же, исключительно при поддержке большинства граждан Украины. Потому что в противном случае это глупость и нелепость. Більше того, під час круглого столу була висловлена слушна думка з приводу того, що концепція федералізації України, перспективної, так, повинна включати концепцію ще більших внутрішніх реформ. Тобто реформа правоохоронної системи, да, судової системи, да, всіх-всіх-всіх ось тих механізмів, котрі забезпечують цілісність державного і тіла і ефективність, да, перш за все. Да. І найголовніше, коли люди звинувачують і говорять, ну, не будучи спеціалістами або не бажаючи розібратися в темі більш глибше, звинувачують в тому, що федералізація – це шлях до розколу держави, я хотів би таким людям заперечити і сказати свою думку. Так? І ця думка підтримана була на круглому столі. До більшого розвалу нашої держави веде знищення економіки, корупція, знищення системи правоохоронної, судової. В результаті до чого воно призводить? До зубожіння суспільства. І не виключено, коли Україна буде рухатися таким шляхом, за кілька років з'являться ще більші відцентрові процеси, котрі вже зупинити буде неможливо. Федералізація – це шлях кожному регіону, кожній територіальній громаді жити за свій рахунок. Перш за все, мати механізми управління і вирішувати свої нагальні питання, не чекаючи рішення царя з Києва. Тому що на царя в Києві ніхто нікого не висвячував, так, і ніхто нікого не обирав. Перш за все. Дякую. Тоді тут одразу ж питання, чи готові люди до такої відповідальності? Адже якщо зараз вони можуть посилатись на те, що хтось десь не виділив, десь проблеми там, то тоді вони будуть кожен відповідати за свою територію. А тоді виникає вопрос встречний. Єжелі люди не готові к відповідальності, вони повинні бути готові к последствиям, соответственно. То есть, если люди, региональные элиты, в первую очередь это апелляция к ним, к региональным элитам, они нынче, безусловно, скажем так, в ущемленном состоянии, как минимум, и в неразвитом состоянии, именно региональные элиты, потому что нет политических процессов на уровне региона, серьезных политических процессов, нет плюрализма на уровне региона, плюрализма мнений, политических программ. Нет конкуренции нормальной на уровне регионов. Так вот, поэтому элиты не развиты. И вопрос, апеллируемый к ним, готовы или не готовы, скажу так, они на сегодняшний день не готовы, но если Бог даст, или будут приняты такие решения о том, что данные возможности и полномочия будут им адресованы, я думаю, что, безусловно, элиты будут подстраиваться, безусловно, элиты будут адаптироваться. Тут прямая аналогия совершенно с 90-ми годами, начало 90-х годов, когда по большому-то счету, да, вот независимость, будем говорить так, не то чтобы вот как снег на голову, да, упало украинским, тоже на тот момент относительно недоэлитам, назовем так, да, но все-таки довольно неожиданно.
Вот. Не сказать, чтобы не было там как бы движений, как бы в этот адрес ориентированных, не было общественного мнения в этот адрес ориентированных. Но мало, наверное, кто рассчитывал, что так будет это быстро, скоропостижно и вот легко. Легко, да, безусловно. Поэтому, ну, адаптировались. Призвычаилось. Вопрос как, ну, не очень хорошо. Риски есть у любого процесса политического, и у федерализации тоже есть эти риски, но с ними можно и нужно бороться, и нужно их предупреждать. Вот когда Украина грянула, что называется, независимая, вот мало кто думал о том, как предупреждать риски. Думали о том, как мы будем, как Франция, жить и кормить весь мир. А о рисках не думали. Вот мы сейчас стараемся больше думать о рисках, и как их предупредить, и как это должно все выглядеть здраво, нежели о том, как нам будет всем прекрасно. Хотя бы потому, что эта дискуссия идет, уже можно понимать, что децентрализация, здоровая децентрализация, она востребована. Скажу на простом жизненном примере. Да? Вот существует среднестатистическая семья, муж, жена, дети и все остальное. То есть если зарабатываются деньги в семье и распределяется. Вот есть у нас кошелек, да, супруга заработала, супруг заработал, сложили, посмотрели, что как поделить, можно выстроить бюджет семьи, да, то есть на образование потратить, на развлечения, на одежду, на питание, на все остальное. Денег хватает, мы привыкли так планировать наши бюджеты, правильно ведь? И если в эту систему начнет включаться какой-то большой дядя, ну, например, тесть, теща или еще кто-то, и диктовать свою волю. Вы давайте деньги сюда мне дайте, а я сам распределю, кому из вас сколько и на что тратить. К чему мы придем? К тому, что мы будем босы, ходить в лохмите, да? Вот. Дети наши будут, ну, вместо того, чтобы заниматься образованием, тыняться по улицам. То есть, в принципе, мы придем к тому, что есть сейчас у нас в стране. Чем мне нравится украинский выбор? Почему я поддерживаю украинский выбор? Потому что он дает возможность самостоятельно. Заработали. Регион заработал. Селищная рада заработала. Город заработал. Вот это наши деньги. Да? Мы будем распределять их таким образом, как считаем нужным. Мы заработали. Мы имеем на это полное право. Суспільство чекає змін. Суспільство чекає змін, тому що суспільство бачить, реально, що реальних змін, да. Так. Суспільство бачить, що вибори нічого не міняють. Ну, перш за все, ці питання, ці думки були озвучені ще в переддень тих нещодавних виборів до Верховної Ради. Верховна Рада нічого не буде вирішувати. Ми про це говорили. Український вибір про це заявляє. Зібратися не може. Да, вона не може зібратися. В результаті, давайте подивимося, іде політична боротьба в площині Києва, в площині столиці. Що в цей час робити місцевим територіальним громадам? Що в цей час робити мерам, головам обласних рад, головам районних рад, сільським головам? Їм очікувати рішення з Києва? Ну, вибачте, я не думаю, що велика держава, така як Україна, повинна йти в такому руслі, йти в такому шляху. Український народ нічому не винен, що в когось є якісь політичні амбіції. Ми повинні жити, функціонувати, функціонувати повинен державний механізм. Чи створені зараз правові умови, які б дозволили об'єднатися в території? Смотрите, какое дело. Я часто повторяю эту фразу, тем не менее, действительно, как бы по-другому и не скажешь, по-другому и не начнешь ответ на этот вопрос. Есть огромный опыт функционирования, существования федеративных государств. Ну, огромный действительно опыт. Причем очень разнообразный. Позитивный, в преважной большинстве. Да не суть есть. Ну, даже если есть негативный, это прекрасно, потому что он показывает, вот как не нужно делать, ежели ты занимаешься регионализмом, федерализмом. Да? Суть-то в чем получается? В том, что форм федерализма при всем невеликом количестве, их всего-то 27 государств, если со Швейцарией, которая де-факто федерация, а не конфедерация, это 28 федеративных государств в этом мире. Ну, скажем так, как минимум две трети, ежели не три четверти, из них довольно успешны эти государства. Действительно, как говорил Сережа, почти 80% мирового ВВП образовывается федеративными государствами. И смысл в чем? В том, что примером, например, Германия – это децентрализованное федеративное государство. Примером США – это децентрализованное, но при этом президентское федеративное государство. У нас очень много базы. Очень много опыта, который очень легко кооптировать и использовать в Украине. В
В принципе, всего, чего не хватает этой стране, это реальной базовой поддержки вот, на уровне общественности, гражданской поддержки. Хотя по социологии за последние вот, 10, 11, 12 год, 13 еще как бы не мерился, социология говорит о чем? О том, что порядка от 22 до 27% в зависимости от исследований там, и всего остального, как бы граждан Украины поддерживают идею федерализма. А остальные, нет, безусловно, есть те, кто категорически против, и это их позиция. Есть те, которые, в принципе, не очень-то понимают, что это такое, но скорее против. Ну, тоді хочеться таке запитання. Якщо проти категорично, то чому? Як вони пояснюють? Это довгий разговор, реально. Вот я сейчас закончу то, что как бы, я готов ответить на этот ваш вопрос. Так вот, о чем речь? О том, что сейчас нужна нормальная поддержка. Нужна действительно актуализация, чтобы граждане, даже просвещение, что ли, нужно, да, чтобы люди понимали, о чем идет речь. А политическая воля найдется. Вот поверьте, как бы наши политики очень адаптивные люди. Они готовы адаптироваться к любому тренду. Если федерализм станет трендом, они быстренько побегут все под флаги федерализма в своих собственных задачах. И слава богу, дай им бог счастья и здоровья, реализуют эту реформу. А она здоровая система. Эта здоровая система сама себя переварит и приведет к более, скажем так, здоровому, нормальному обществу. Более правовому, более адекватному. Теперь к вопросу об унитаризме и почему он актуален. Так. Проблема в чем? Это сугубо политический контекст. Потому что до сих пор, сколько существует украинское государство, а это уже некий период все-таки, там 20 с лишним лет, с точки зрения исторической науки это какой-то период. Получается так, что вопросы федерализма преимущественно транслируют политические организации, ну, скажем так, в целом зачастую даже антигосударственнического толка или пророссийского сугубо толка. К сожалению, вот для многих людей, являющихся, скажем так, вот тех самых, да, сторонников унитаризма, да, категорических сторонников унитаризма, в их понимании Украина это что-то вот состоявшееся только в том смысле, ежели как можно дальше от России. Сейчас ведь речь не о геополитическом процессе, но вот есть такой вот, такая парадигма, да, что ли, когда состоялась независимость украинская, иного проекта, иного концепта, кроме как вот дальше от России, не было. Его подхватили и эксплуатировали. Следствием является нынче свобода и все остальное. Вот как бы это действительно следствие, потому что не было другого варианта. Вот. И контекст сложился так. Трансляцией занимались действительно зачастую и маргинальные организации пророссийского толка. Не было политической силы, за редким исключением, да, вот как в определенные периоды по конъюнктурным потребностям, например, партия регионов, да, вещала о федерализме, как только получила вся полноту власти, сразу того же Тихонова, Беднягу заглушили, и как бы он перестал об этом вещать, хотя и является убежденнейшим федералистом, да. У нас действительно это мнение поднималось в основном применительно к борьбе политической и парламентской. Вот. И поэтому для большинства людей, которые придерживаются, ну, скажем так, украиноцентричной позиции, ну, либо националистов, либо даже вот людей просто здравой патриотической позиции украинской, есть неверное толкование, что федерализм это политический конъюнктурный проект, политический конъюнктурный инструмент, направленный на разрушение государственности Украины. Что в сущности бред, но действительно в таком контексте зачастую иногда звучало в Украине это. Но вот сейчас это ясность им, чтобы они просто вот, ну, мы для того действительно идем в регионы и апеллируем к общественности региона, чтобы наконец-то донести, что, друзья мои, федерализм не является антигосударственной технологией, започаткованной где-то там на Лубянке. Это полный бред. Вот. И мы эксплуатируем эту тему исключительно внутрішньо українському форматі. Більше того, давайте подивимося в історію, нещодавно парламентську історію, історію України виборчу, да? 2010 році перемогу в трьох західних областях здобула Свобода. Якби була федеративна держава, федеративна, так, Свобода мала би повноту виконавчої влади. Так вона там і зараз має фактично. Так? Да. Але і тоді вона би мала повноту відповідальності. Да. Перед територіальною громадою. І громада би не слухала
інформацію там, чи доповіді про те, що от ми хочемо, а Київ не дає можливості. В Донецьку була б ця ситуація з приводу Партії регіонів набагато раніше. Да, так, точно. Так? Тому що коли помаранчева влада була в Києві, в Донецьку все ж таки підтримували Партію регіонів. І базова область Донецька була б місцевою. На круглому столі ми про це говорили. Кожна територіальна громада заслуговує на свою власну владу. Не лише для того, щоб влада царювала, а щоб територіальна громада її контролювала. Стосовно Вінниці, теж відповідно є сформовані відповідні політичні еліти, котрі могли би взяти на себе відповідальність, не пеняючи на Київ, не дивлячись на позицію центральної влади. А взяти всю повноту відповідальності за благо, ну, за добробут мешканців Вінниччини, Поділля. З приводу добробуту, чи дасть перехід на федеративний устрій наповнення бюджету? Тому що зараз в основному області у них величезний дефіцит. Це не так. Я поясню, чому. Де-факто це так. Но фактически, вот фактически, это не всегда означает то, как оно есть на самом деле. Грешным делом вот повинюсь, я не изучал вопрос применительно к непосредственно, например, Винницкой области. Приведу пример того же, например, Крыма. Вот я буквально недавно был соорганизатором и участником в Симферополе круглого стола, ну где-то вот такого же толка, что ли. И там поднимался вопрос о бюджетном наполнении. Да? И, например, в 2011 году в Крыму общие сборы составили порядка 11,5 миллиардов гривен. Сборы, местные сборы, налоги, все остальное. Вот. Но в этот же год в виде субвенции и дотаций Крым получил едва ли третью или четвертую часть этих денег. И он имел бюджет дефицитный, соответственно. То же самое можно сказать о большинстве областей Украины. Понимаете, какое дело? Часто говорят, вот я не сторонник этих разговоров, что Донбасс кормит Украину. Там. Сейчас по дотациям Донбасс на первом месте, на самом деле. Это конъюнктура политическая. Но так было всегда. Я, например, как житель, уроженец, точнее, Донбасса, как бы прекрасно знаю, нас какое огромное количество дотаций и субвенций тянет, например, там, угольная отрасль. Все эти закрытые или закрываемые шахты. Это действительно проблема. Вот. Просто в здоровых государствах, децентрализованных, есть понятие солидарных налогов. Когда выравнивание идет. Но забывается главное дело, что львиную долю наполнения бюджета любого формирует НДС, например. И местные сборы разного рода, земельные там еще. И поэтому, в принципе, Винница, как район, регион развитый, Подолье. Не Винница, Подолье, да, вот Винница, Хмельниччина, там, север. Одесская область, ну, вот регион, гипотетически, да, если мы фантазируем. Исторически сложившийся. Имеем историко-культурный регион, да. И этнографы подтверждают, что он все еще актуален, на самом деле. Конечно. И по ментальности, по быту, по хозяйству, и все остальное. Так вот, и по населению, и по потенциалу развития там агропромышленного комплекса, точного машиностроения. В принципе, если иным образом реализовать фискальную налоговую политику, что крупные производства должны налоги здесь платить, что сборы местные или тот же НДС остается здесь, это, безусловно, будет как минимум не упаднический и не стагнационный бюджет. То есть, как минимум, если даже не формируется бюджет развития, то это эффективный бюджет будет. И опять же, благодаря тому, что основные функции делегируются местным советам, например, ну, там, условно говоря, региональным, на региональном уровне, да, например, органу регионального избираемого, который уже формирует бюджет региона. Это более адресно, это более точно адресовано. Инфраструктурные, социальные расходы и другие формы расходов. То есть, опять же, есть очень важный момент. Система организации публичной власти в Украине такова, и политический строй таков, что формируется центральный бюджет Украины. И ни для кого не секрет, что в целом нельзя сказать, что он расходуется эффективно. Ну, вот мягко, я вот так, мягко говоря. Я вот так обтекаемо скажу, да? Нельзя сказать. А все потому, что степень ответственности органов в рамках компетенции, которых лежит именно расходная часть бюджета, да, ответственность их очень невелика. А уж тем более перед избирателями. Если, условно говоря, это парламент земли или края, да, или региона формирует этот бюджет, то очень несложно прийти к конкретному депутату и сказать: слушайте, вы там что вообще наголосовали? Вы каким-то образом собираетесь вот это пилить?
Вы вообще куда собираетесь эти расходы? Вот мы же понимаем, мы вот они, вот наши деньги, они у вас находятся. Не там, не в Киеве, нигде, не в казначействе, не в Минфине. Они вот здесь пилятся, разделяются и делегируются. Куда ушли вот эти вот все 80% бюджета, непонятно куда. Поэтому логика говорит о том, что если бюджет образования и расходы бюджетные будут ближе к избирателю, хотя бы на региональном уровне, но все-таки, наверное, гораздо больше денег будет целевым образом расходоваться. Это же не в том смысле, что оставаться здесь. Мы говорим о как необходимости оставаться здесь в принципе. Речь о том, что адресно будет целевым образом расходоваться. Більше того, додам, в Україні так склалося, і це підтверджують аналітики, і це відзначають світові міжнародні спостерігачі, котрі слідкують за Україною, за нашою державою, що от у всьому світі гроші, ну ми розуміємо, гроші і влада, вони пов'язані, да, речі? Да, у всьому світі, здобуваючи кошти, людина намагається їх легітимізувати шляхом здобування влади, так? В Україні ж навпаки. В Україні потрібно здобути владу для того, щоб отримувати кошти. Чому? Здобув владу, це ти здобув владу не в громадській думці, а здобув владу над грошовими потоками. Так? І от дивимося, прослідковуємо. Селищна рада, районна рада, да? Районна адміністрація, тобто да? Місто, область і гроші в Києві. Так? Київ визначає кошти. І знову гроші йдуть з Києва в область, в район, в селищну раду. Скажіть мені, будь ласка, скільки пересічний громадянин отримає тих коштів на вирішення своїх соціальних питань, на вирішення своїх потреб, зокрема, медичне обслуговування, освіта, вирішення житлово-комунальних питань? Я не думаю, що це 50, навіть 50% від загальної суми, котрих заробив грошей. Гроші не заробляють в Києві, в кабінетах. Ну, не повинні заробляти в кабінетах міністерських. Гроші заробляють звичайні пересічні українці, тому ці гроші українці повинні розподіляти. Більшу і часть, як я впевнений, да. Ми ж це чудово знаємо, ми ж дивимося, і всі це чудово знають, що є таке поняття, як інвестиційна політика. 90 чи 80%, не буду говорити точні цифри, 80% інвестицій в Україну проходить з офшорів. Чиї кошти? Це кошти, вибачте, наших можновладців, да? Олігархічних сімей чи будь-кого, будь-яких інших таких утворень злочинних, перш за все, котрі просто вкрадені українського суспільства, а потім подаються під соусом інвестицій, збудованих заводів, фабрик і пароходів. Ну для кого це робиться? Це смішно, з нас сміється вся світова спільнота, тому питання потрібно змінювати. Ситуацію потрібно кардинально міняти. Для цього подібні круглі столи і для цього подібні дискусії. От повертаючись до круглого столу, що ви говорили про ймовірність створення Подільського федеративного регіону, чи необхідність все ж таки його? Ви як історики все ж таки, як оцінюєте шанси? В принципі, логіка адміністрування от в рамках нашого государства підказує, що регіони потрібно укрупняти. Ну, действительно, они тогда становятся более конкурентными, эффективными и самодостаточными. У нас много слишком областей, но это действительно так. Ну, вот специалисты говорят, там, много областей, слишком много областей. То есть их как бы вот, где-то на треть сократить бы количество. И в этом была бы логика. Ну, то есть, условно говоря, специалисты сейчас говорят просто, если даже исходить из экономики и эффективности администрирования государственного управления, у нас должно быть от 10 до 15 регионов и не больше. Поэтому речь идет о чем? О том, что для специалистов и людей, как бы не чуждых идеи регионализма, выраженного там в децентрализованном государстве или федеративном государстве, понятно совершенно, что такой регион, как Подолье, имеет право на жизнь. И это было бы эффективно, это было бы успешно, и это было бы актуально. Другое дело, что без актуализации, ну, без понимания пересечного подолянина, причем не только в Виннице, Хмельницком, Балтии или там Умане, да, или в Баре, хорошее название города, вот, без этого понимания как бы недостаточно было бы отсутствие понимания сельских жителей. То есть, как бы, это аграрный регион. Пока мне часто апеллируют, например, на круглых столах, пока последняя бабушка на заваленке не поймет, что это вот ее потребность, трудно говорить о том, что такой регион может состояться. Может быть, политическая воля? Инструментарий говорит о том, что даже если будет политическая воля, даже если будет идея поддержана,
еще долгий путь по формированию самого региона, потому что он тоже сколько проходит... Сколько часов потребно? Это можно сделать за неделю, а можно сделать за 5 лет, а можно за 10-15, понимаете, какое дело? Потому что вся логика в чем? Можно сделать это через колено, и ни к чему хорошему это не приведет. А можно сделать это здраво, через референдумы местные. Условно говоря, предлагая проекты, территории, предлагая проекты, там, условно говоря, урбанизационных центров, столиц, какого-то региона. Это долгий, кропотливый процесс. Но вот кропотливый процесс – это почти стопроцентная гарантия того, что это будет здраво реализовано. Чи віддасть нынешняя влада повноваження все ж таки місцевим органам? Такие повноваження? Только в случае, если им некуда будет деваться. Як зробити цей? Це правда. Для этого должна как минимум быть актуализация. Я же говорю, если будет такой тренд, и он будет громко звучать, ну, нікуди буде діватися, дійсно. Ну, давайте для прикладу, ви ж розумієте чудово. Якщо ми маємо відповідну соціологію, подібну соціологію мають лідери, так звані політичні еліти, скажімо так, найвищого ешелону, так? Представники різних політичних партій, спікери тих чи інших політичних партій, люди, котрі мають політичні амбіції. Ось. Звичайно, коли вони зроблять соціологічний зріз і побачать, що 60, да, да, що 60, що суспільство має запит, вони будуть це питання декларувати. Ми ж не декларуємо, да? Ми готуємо на сьогоднішній день, український вибір готує концепцію. Конкретну концепцію, і ми її з часом, одним із авторів цієї концепції, він скромно мовчить, мій колега є. Коли ця концепція буде підтримана, коли ця концепція буде обговорена, коли передові науковці, суспільні діячі, да й політики, ну, в принципі, політиків я б цей ряд не ставив, тому що все ж таки лідери думок. Політики в нас не завжди лідери думок. Ось. Коли суспільство зрозуміє, що це потрібно, це шлях виходу, повірте мені, буде політична воля і буде прийнято рішення. Але найголовніше, щоб це зрозуміло суспільство. Чому? Тому що український вибір на сьогоднішній день стоїть на позиції того, ну, це я вважаю, що це здорова позиція, що подібні питання взагалі повинно вирішувати суспільство. Це питання формату референдумів. Ось. В нас, не знаю, 5-6 років кожна політична сила, кожна влада намагається провести якусь реформу адміністративно-територіальну, територіально-адміністративну, зменшити райони, збільшити, розумієте, да? Ну це ж не підхід. По-перше, це не підхід адекватний до ситуації, це популістський підхід. Ми вже зрозуміли, що ви ведете активну діяльність в цьому напрямку. І на завершення хотілося б все ж таки почути. Знаємо, що ви вже активно працюєте в різних регіонах. Які надалі перспективи, які плани? Поїдете зараз куди? Із зустрічами робочими, подібними, як у Вінниці? На самом деле, планов не то, чтобы громадьё, их там два громадья получается. Потому что, ну, как минимум, на следующий месяц запланировано 10 подобных круглых столов. Абы сил хватило, с мотивацией это все нормально. Планы простые. Круглые столы, поверьте мне, круглые столы – это всего лишь первый шаг. Это действительно вот актуализация, потому что пока сам, условно говоря, не приедешь, не придешь и не прозвучишь, всегда будет восприниматься, ой, господи, что-то они там вещают, где-то там вещают, что-то они хотят. Вот я не понимаю, мое это «я хочу» не обязательно связано с «они хотят». Пока не приедешь и не достучишься, не скажешь, что, ребята, это наше общее «хочу». Вот как бы, вот до тех пор как бы очень тяжело. Поэтому пока все еще это вопрос актуализации. До речи, в глибинки спускаетесь? Постольку поскольку, насколько это будет возможно. Потому что если дискуссия, условно говоря, состоялась на уровне областного центра, следующий шаг – это, безусловно, дискуссия, которая пойдет дальше. Я еще раз говорю, без глубинки ничего не получится. Ну вот никак не получится. Скажем так, данные процессы, происходящие исключительно снизу вверх, они вряд ли будут иметь успех. Данные процессы, опускаемые сверху на низ, тоже, скорее всего, будет маловероятно. Поэтому только вот такая вот выстраивание коммуникации, да, вот лифтов таких коммуникационных, когда от самого низа до самого верха, и от самого верха до самого низа идет коммуникация, обмен мнениями, форумами, инструментарием. Вот тогда это реально может быть. Ну, вы кажете, что... это первый крок. Наступный який? На цьому круглому столі була висловлена в руках у общественности. На цьому круглому столі, що стосується Вінниці, було висловлено думку Михайлом, і вона була підтримана більшістю присутніх, да, всіма присутніми, що саме тема федералізації, тема перспектив Поділля,
так, в нас на теренах Вінниччини буде обговорюватися і буде пропрацьовуватися на постійній основі. Український вибір буде цьому сприяти, ми будемо надавати комунікаційні площадки, можливості висловлювання людям, ми будемо проводити відповідну роботу з людьми, ну скажімо так, інформаційну роботу, просвітницьку діяльність. Да, ми будемо намагатися достукатися до кожного. Звичайно, представники центру не зможуть їздити в кожний районний центр, але в нас створена невеличка така, да, робоча група, котра буде працювати безпосередньо по нашому регіону. Сподіваюся, що до нашої робочої групи долучаться колеги з Хмельниччини, і я думаю, що разом спільно ми вже на рівні двох областей, трьох областей, да, ми зможемо подати пропозиції, котрі, я теж сподіваюся, Михайло, що будуть включені в концепцію, загальну концепцію українського вибору. Тут еще важный момент, что в принципе, я на чем тоже акцентировал внимание, на круглом столе, украинский выбор — это действительно коммуникационная площадка. Вот, вот правильнее всего именно так формулировать. Это информационный проект, чтобы вот смыслы, идеи, темы как бы вносить в общество. Это открытая дверь. Ну, это звучит пафосно, но тем не менее, это постоянно открытая дверь для всех общественных организаций, движений региона, и не только региона, а в принципе по Украине. Мы просто инструмент. Я надеюсь, неплохой инструмент для того, чтобы люди вокруг каких-то идей объединялись и достигали их, если эти идеи имеют общую поддержку. Ну, где-то вот так. Угу. Наперед, в свою чергу, дякуємо також, що ви завітали до нас у студію. Бажаємо вам, щоб люди все ж таки дослухались до вас, щоб вони бачили ті перспективи, ті переваги, які ви дійсно пропонуєте, і, а не ті, які зазвичай малюються лише на паперах. Дякуємо, що завітали до нас. Шановні глядачі, наша програма дійшла до завершення. Нагадаємо, сьогодні ми говорили про те, чи з'явиться на адміністративній мапі України Подільський федеративний регіон. У нас в гостях був Михайло Павлів та Сергій Годний. Дякуємо, що залишаєтеся разом з нами. На все добре і до зустрічі.